Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ятарлӑ ҫар операцине контрактпа хӑй ирӗкӗпе каякансене пӗр хутчен тӳлекен тӗрев укҫипе хавхалантарасси пирки хушу кӑларнӑ, республикӑри ҫар комиссариачӗ урлӑ каякансене 50 000 тенкӗ пама палӑртнӑ. Пӗлтӗрхи нарӑс уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен хӑй ирӗкӗпе ятарлӑ ҫар операцине кайнисене пурне те ҫак укҫана пама йышӑннӑ. Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова тӗреве илмелли йӗркепе массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче вӑй хуракансене тӗплӗн каласа пачӗ. Мобилизаципе, хӑй ирӗкӗпе, контракт ҫирӗплетсе кайнӑ салтаксем халь пӗр шайра шутланаҫҫӗ. Ҫак пулӑшӑва социаллӑ уйрӑмсем урлӑ куҫарса параҫҫӗ. Ятарлӑ заявлени е тӗрлӗ документ пуҫтарма кирлӗ мар. Тӳлев банк картти ҫине ҫитес эрне вӗҫӗнче счет ҫине куҫма пуҫланине пӗлтереҫҫӗ Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствинче. Ку пулӑшӑва пӗлтӗрхи 24 февральтен контракт алӑ пуснӑ салтаксем илме пултараҫҫӗ тата халӗ контракта ҫирӗплетекен салтаксем те пулӑшӑва тивӗҫлӗ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев.